Morning teenager nde ku South Africa kuli nkhani kuli mpungwepungwe nkhani yake yoyipa kwambiri nkhani yonyasa imene ikupangika pali mwana amene anali ku school chaka chatha mwana wa zaka 7 dzina lake akumuti Qweqwe ndayilemba sindizilitchula zinalo choncho chifukwa choti ndizingoti mwana chifukwa pronunciation yakeyo sindingayite koma mwana oti anali standard 1 amapita ku school bwinobwino amakhala ndi mayi yake anali ndi mbali wake wina amayi yake anali odwala amakhaso ndi bambo yake nde anapita ku school mu October 2024 school kuja anapita tsiku limenelo anabwera mochedwa amayi yake anali ku ntchito abambo yake anapanga notice kuti mwana wabwera mochedwa nde anafunsa ati driver a basi a school bus mwana wachedwa bwanji iwo acha ananena kuti anatitana mochedwa kaya anafotokoza zifukwa zawo nde next day so mwana wapita ku school makolo ake zinazo samatha panga observe bwinobwino chifukwa chonena kuti mwana wang'ono wa chaka chimodzi anali oti akudwala ndi anali akuthamanga za mwanayo kuti tipite naye ku chipatala titani kuphatikizapo amayi ake a mwanayo kadziri chwechwe inenziri chwechwe amayi ake a mwanayo anali oti iwonso ndodwala ali ndi mimba nde zinakhala ngati zachuluka ita kuyang'anira mwana uko akutani winayo wapita ku school nde tsiku linalonso anapeza kuti wabwera mochedwa koma anamuona kuti samayenda bwinobwino anamufunsa kuti watani anangoti mimba mukumpweteka kenako ananenanso mimba mukundiwawa anamuzapita ku toilet anapita ku toilet ati mmene anavalira olumene amabwera ku school anavala modabwitsa sanavale bwinobwinoyi kaya anavala trouser sana limange bwinobwino ndi amadabwera kodi mwana iwa watani kumfunsa samayankha bwinobwino komanso amaoneka kuti watopa kwambiri nde anapezeka kuti analiraso kuti mimba mukumpweteka amayi ake atakampanga cheki anadzidzimuka anayitana amunawo zinazo sindingathe kunena mwa details eti anamtenga mwana mtsikanayo kupita naye ku chipatala anawuza kuti mwana wanu wapangidwa chipongwe amugwiririra so iwo acha amadabwa kuti mwanayo kumene akuchokera ndikutiko ndi ku school ndi ku school kwa makwera school bus amazawatani amakawatula ndi mwana wangu choka ku school bwera straight kuno anthu sanamuone aku school uko edi nde anapanga ma police report ichani nangasi ngani yoteroyo yoopsa mwana eti komanso funa kuti achite identify kuti zachokera pati ndi ndani wapanga zimenezi nde anapezeka kuti anampatsa pepo as well kunena kuti kumuteteza kuti asakhale kuti wapasidwa matenda chani nde anakhala nokumafuna kufufuza kuti chikuchitika nchani ade iwo acha kupita ku school kukapeza ahead amayi kupita ku school kukapeza ahead achizungu ahead iwo atakwiya kwambiri kumene koko ati kumakalipira kunena kuti mukutchukisa mbiri zoyipa mukuti onongera mbiri ya school kuti iwo mamoti azidandaula za mwana akudandaula nena kuti mukutchukisa mbiri za school ati kumango anena pamene paja palibenso report lolongosoka mutipase report umboni onena kuti mwana wanudu watani wapangidwa chipongwe chimenecho amayi achadati okay ndikapesa report ndi anapita kwa psychologist kwa ma therapist amene amamuyankhula mwana uja kuti amuthandize ati mwanayo amachita mantha samatha kupita ku school nkukhazikika nde abambo acha ati anamufunsa mwanayo kunena kuti chinachitika ku school ndi chani so mwanayo cha samakumbukira amanena kuti anatuluka mklasi nthawi yoweruka nde akuti akeyateka kaya anali ukonza pa school po kuti anogwira ntchito ku school ko anamuuza kunena kuti takalowe mklasi umo ukasese klasi yoti munalibe wina aliyese kunalibe anthu iye uchadwi nkutani nkupita kuti akuti ndikatani ndikasese mklasi akuti sinali ntchito ya ana samapanga zimenezo kuli anthu a ntchito pa school po amene amakilina amatani ndi zinayi zodabwisa kuti akuntuma mwana kuti akatani akasese ku klasi ina yake kumbali mwana uja anapita kuti akatani akasese ndati atafika mklasi muja kuti akasese anangomva kuti watopa kwambiri kena anakhala ngati wagona anangotizindikira anthu akumuyitana iye uja kudzidzimuka kuti akundiyitana akuti ndizipita mpamene amanyamuka umapita kwawo koma sakukumbukira china chilichonse anangolowa mklasi kumva kunena kuti ngati basi watopa watani basi kugona kena anthu akumutani akumuza kuti tizipita nkuntenga nkumatani nkumapita naye ndi anakatani anatengaso report imene kukanena ku polisi ati kupita ku polisi ola polisiwo atizo anabe nazo ntchito zankha zake za chipongwe kumazitenga ngati kuti zinzopanda pake andiyeti mwana wang'ono ngati amene wapangidwa chipongwe school imayenera kudziwitsa kaya department ya education chanjani sinapange zinthusezo ahead sanapange zimenezo ndi amayi acha namba kukhala frustrated kuti palibe amene akundithandiza apolisi sakupangapo changu aku school akuoneka ngati
china chake sichili right kena kukulandira kalata kuti tamuchosa mwana wanuyo skulu. Iwo mwanchosesa mwana skulu ndi amayi aja fachonera kuti mwanayo anatengedwa DNA. Zinayi zonena kuti atate ampeze munthu amene anampanga chipongweyo nkumutengaso DNA akuzopeza kuti amene wampanga mwana chipongwe nduyu. Nde apolisi anapita skulu kuja kukanena kuti tikufuna ma DNA aziphunzitsi ndi anthu ogwira ntchito pano. Nde anthu amene anali nawo target anali anthu atatu, caretaker uja plus munthu wina ndi ahedi. Anthu awiriwo anapereka ma DNA awo pompopompo koma ahedi amakana kupereka DNA. Mpamene nkhani inayipa kwambiri kuti ahedi akana bwanji kupereka DNA. Ahedi amuchotsa mwana skulu chifukwa chani? Mwana unene kuti wachitira chipongwe ndi akumuchosa skulu. Ama akalipira amayi ake kunena kuti nkhani imuisiye mukuononga mbiri ya skulu zikhala bwanji. Nde nzomweno zinadzetsa mpungwepungwe. Koma anthu analasa kuidziwa nkhani imakhala ngati kuponderezedwa. Mose anayambira kufikira pamene amayi wanapita no pa social media nkukatani kwa fotokoza kuti no izi nzomwe zanichitikira mwana wanga palibe amene akunditana undithandiza. Basi pamene anthu ayitenga nkhani pa social media no anthu akwiya yasanduka no nkhani yayikulu kwambiri mpaka nakuti zionetsero chani basi no anthu noyamba kuthamanga. Ahediwo amatetezedwa ndi gulu lina lake lomwe limayang'anira anthu achizungu aku South Africa amati AfriForum. Ndi nkhani ikadali nkamwa anthu akudikirira kuti aone kuti DNA ya ahedi imatcha kuti aone kuti ndi amene ampanga mwana chipongwe chifukwa pakali pano zala zikuloza ndani ahedi. Koma nangasi mwana sakudziwa china chilichonse zusonyeza kuti kukangata anapangidwa drug. Musa mauzidwa kuti tapita mklasi umo atampanga china chake nkona nangofikira mklasi muja anakhanga kuti watani wakomoka sanda sakudziwa kuti china chika nchani kapena ndani anampanga chipongwe kena wangu zindikira kumuyitana kuti tiye uzipita. Mu nthawi yonseyi ndi zonse zochitikazi amayi ake mpaka mimba inachoka. Ena akayikira ahedi, ena akayikira amene anamtuma mwana kuti akakonze mkalasi yace. Weni amene anampanga mwana chipongwe sakudziwika. Dziko loopsa ili. Skuluyo pakali pano yatsekedwa. Ndi nkhani yake yochititsa mantha yachabe kwambiri zosakhala bwino koma ndi zomwe zili nkamwa kutiko ku South Africa zikomo kwambiri.